Sikudzakhalanso nthawi. Ndinokha mwalephera kupanga machawi poti munakomedwa nazo zapadziko pokhalira phanthi. Achikunja munali nawo dinde matimati pokonda khalidwe longa galu lobwerera kwa akale masanzi. Adzadziwe ndi ena atu koma nokha mtagona m'bokosi mkati kuti nthawi museweresayi imfa ikabwera sidzapezekanso yolapa ayi. Posachedwa apa inde pakulira kwake kwalipenga mudzakhunzidwa ndi kukumbukira ochuluka mwamva kwa azitumiki mauthenga. Inu polephera kusungira pang'ono pokha Yehova mawu kutenga, malo momvera kwanu kunali usogolera anzanu kucheda. Popusitsika mdziko limu mkati kulimbana ndi mawu a Mulungu kubesa, osadziwa kuti njira za Satana odzisata afanana ndi openga. Likadzafika tsiku lanu podzayimba kwathu sipadziko ndi ngopitirira, khulupirirani sikudzapezekanso ina nthawi yoti inu nkulapa sinkusinjirira. Oyera podzalowera ku dziko lolonjezedwalo lokongola ndinso lobiriwira. Oyipayo diabo akadzaukodolerani kulama nzere poti mitima yanu idzafanana ndi Satanayo kuthimbirira. Akazi anu, amuna anu, ana anu ndinso makolo anu sadzayerekeza lompang'ono kukulirira. Nthawi yoti mukanakonza njira zanu zoyipa itatha ndinso kupitirira. Mukamvake mawu lero musaumise yanu mitima popusisika ndi mawa, paja njali wilo yochuluka imfa ingakupezeni msanga. Suja wa Farao mwana poyankha mawu anamkantha. Felike naye m'malo motembenuka mtima atalalikidwa mpaka la imfa linamfikira lupanga. Lekeranitu chibwana choti mudzalapa mkamazadwala, ena mukuti nthawi yomwe muzidzathatha mukadzagonekedwa pa yachipatala kama. Sokatu koma poti simdziwa yanu imfa idzabwera mutadwala, konzeranu njira poti mwina ngozi yapansewu kapena mphenzi, imfa idzabwera musanalape anthu pokupezani mulilamba. Mulimba ulitu wakonzekera ukamalowa manda.